Kenapa kita kalau berpakaian alhamdulilladzi kasani hadza ma wari bihi sawati wa atajammalu fi hayati. Segala puji bagimu ya Allah, yang dengan ini aku dapat memakai pakaian ini tanpa ada kuasa dan upaya daripada aku. Engkau punya kuasa untuk aku berhias dan menutup aurat ketika berpakaian, sehingga pakaian kita mengingatkan kita kepada Allah. Tengok kita punya perabot dalam rumah, kita ingat Allah. Melihat karpet yang kita pijak, ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala sebagai nikmat yang Allah kasih. Dalam perjalanan dan tempat-tempat berteduh, kita ingat kepada Allah. Jadi tak ada sebab untuk tidak ingat kepada Allah, karena segala-galanya Dia juga menciptakan untuk manusia. Kadzalika yatimmu ni'matahu 'alaikum la'allakum tuslimun. Allah jadikan ini semua nikmat untuk kamu ini supaya kamu pasrah pada Allah, serah pada Allah, kembali kepada Allah, ingat kepada Allah. Tuslimun, yakni serah segala-galanya kepada Allah. Orang yang dia mahu menghayati, bertafakur tentang nikmat yang sudah diberi, malu nak minta yang belum diberi. Tapi ya ramai manusia ini yang tidak malu, meminta selalu dan memaksa, serta berburuk sangka kepada Allah kalau belum datang pemberian, karena dia tidak menghitung sudah berapa banyak nikmat yang sudah diberi, sehingga fokusnya aku belum dapat. Yang hari-hari engkau dapat nikmat itu daripada mana? Dari kilang. Ingat yang sudah diberi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Malu kita untuk meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang belum diberi. Tapi karena kita ini adalah makhluk yang manja, jadi walaupun minta kepada Allah, walaupun rasa tidak malu, didengar juga oleh Allah, diterima juga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Sehingga ba'dhu salihin ingin meminta kepada Allah itu malu. Mau minta sehat itu malu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau Sayyidina Ayub alaihissalam ketika diingatkan untuk meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala supaya sehat, katanya aku diberi sehat oleh Allah sekian puluh tahun, ini baru sikit diuji berbelas tahun, malu nak minta. Fahimtum? Naam. Fa in tawallaw fa innama 'alaikal balaghul mubin. Kalau mereka berpaling, tak mahu menginsafi pemberian-pemberian Allah, tugasmu wahai Rasulullah Muhammad hanya menyampaikan saja. Masing-masing akan tanggung perbuatannya. Yang bersyukur dengan nikmat akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala balasan, yang kufur dengan nikmat pun juga akan diberi balasannya oleh Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang berbeza antara orang yang bersyukur dan yang kufur. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktsaruhumul kafirun. Mereka tahu, mereka sadar nikmat itu datang daripada Allah, namun mereka ingkar, tidak menggunakan nikmat pada tempatnya. Namun mereka ingkar, tidak mahu bersyukur dengan nikmat yang diberi. Namun mereka ingkar, salah guna pada nikmat. Wa aktsaruhumul kafirun. Ramai daripada mereka yang kufur pada nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kufur di sini merujuk kepada kufur nikmah. Kufur ada macam-macam. Ada kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak beriman kepada Allah. Ada kufur nikmat. Dalam hadis Nabi dikatakan, qalatis sama'u ya rabbi idzan li an ahbita ala bani adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Wahai Tuhanku, aku nak jatuhkan diriku kepada anak-anak Adam, mereka makan nikmatmu tapi mereka kufur kepada Engkau. Lautan berkata, ya rabbi idzan li an akhirra ala bani adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Ya Allah, izinkan aku cabut diriku, nak aku jatuhkan kepada anak Adam ini, mereka makan nikmatmu tapi mereka kufur kepadamu. Lautan berkata, ya rabbi idzan li an aghriqa ala bani adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Lautan berkata, izinkan aku untuk tumpahkan diri aku kepada anak Adam, untuk aku tenggelamkan mereka, mereka makan nikmatmu tapi mereka kufur kepada Engkau. Laut berbicara, gunung berbicara, langit pun berbicara, melihat kerenah dan perbuatan anak-anak Adam yang tidak mahu bersyukur kepada Allah. Namun demikian Allah jawab kepada mereka dengan kata-kata kepada langit, kepada gunung, kepada lautan.
da'uni wa khalqi law khalaqtumuhum la rahimtumuhum. Ini urusan aku dengan hamba aku. Kalau kamu yang cipta mereka, kamu pasti sayangkan kepada mereka. Dibela oleh Allah Subhanahu wa taala anak-anak Adam tuh yang kufur nikmat kepada Allah, bukan dibela karena kekufurannya, tapi ingin diberitahu aku masih beri ruang kepada kamu bila nak balik, bila nak insaf, bila nak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat yang sudah diberi kepada kamu. Diberi ruang lagi untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu ingati nikmat Allah yang ada dan sudah diberi, maka kamu akan insaf dan kembali kepada Allah, bersyukur kepada Allah. Dengan itu kamu akan diberi nikmat yang belum diberi.